In French, color adjectives generally follow the same grammatical rule as the other adjectives. They need to match the gender and number of the noun they describe, masculine, feminine, singular, and plural. Noir. Un chat noir. Une chaise noire. Des chats noirs. Des chaises noires. Vert. Verte. Le crayon vert. La feuille verte. Les livres verts. Les chaussures vertes. Bleu. Un stylo bleu. Une chemise bleue. Des ballons bleus. Les fleurs bleues. Because gris ends in an S, the masculine singular and plural forms will remain the same, but will change in the feminine. Gris, grise. Le chat gris. Les chats gris. La porte grise. Les chaussettes grises. The next few end in an E and will only have two forms, singular and plural, for both genders. Rouge. Le cœur rouge. Une fleur rouge. Des cœurs rouges. Des fleurs rouges. Rose. Un parapluie rose. La rose rose. Les bonbons roses. Les roses roses. Jaune. Think jaundice. Le citron jaune. La banane jaune. Les poivrons jaunes. Les fleurs jaunes. White and purple are irregular. Blanc, blanche. Le sac blanc. La chemise blanche. Les cygnes blancs. Des marguerites blanches. Violet, violette. En papillon violet. L'aubergine violette. Les bonbons violets. Les chaussettes violettes. Brown and orange are invariable, which means they won't change. Marron. Le canapé marron. Les jupes marron. Orange. L'orange orange. Les boucles d'oreilles orange. There are links in the description below to help you further with genders of nouns and more information on adjectives.
Don't forget to like and subscribe and contact us for more information.